Kum ka jing play lat play lenti ki khun samla ka dong ka ribhoi ki badon sab ha ka jing ele kai boxing ka ribhoi district boxing association kala rai ben penlong da ka limpung ele kai ba arsngi ya ka balatip kum ka ribhoi boxing championship na ka benta ki khun samla ka dong ribhoi kani ka ribhoi boxing championship ka ban long na du ka arpu sautarik hadu ka arpu santarik ujeliu ar hajar arpu ar on penlong ha NSCA indoor stadium hanongpo. Kumala pentip daw Presiden ka Ribhoi District Boxing Association kaseng kasim ya ka tei kasin jam ka baningkong ban ailat iki khun samla bakin sei madan ya ki sap ki phong ki bakidon ha ka jingele kai boxing bat lingba ka jingdon kum kani ka limpung kan ailat ru iki khun samla bakin penlit por om tang ban light ni ki jingdi basniu henrei bakat kum ki sap ki bakidon kani ka jingele kai kan longru kum ka wei ka lat ai kam ai jam ha kani ka juk ka du kam nakaliang ka kong Mersha Doling ka balong ka secretary ka association kala pentip ru ba on penyele kai ya kani ka limpung ha ki kerdan jing khia ba pher ki ba kenthop ya ki junior na du ka laipo hado laipo lai kilo Laipu pra hadu saupo kilo, bat na kabenta ki senior ka banlong na du ka jingkya ka ba saupo pra hadu henriupo nyo kilo. Lingbao Presiden u ba sumar lang swer ka seng ka yawer ki samla na ki dong bat than ba pher ka ribhoi bakin wan yashim benta hakate ka limpung khnang ba ni ka jingwan shim benta ki khun samla kan ai men sim ru ya ka association bakandang la ban kentiu ki samla ki badon sab ha ka jingele kai boxing ya ka ni ka limpung ele kai ka balatip kum ka ribhoi boxing championship la krishan ru da ka office u district sports officer ka ribhoi la yathu ba sumar lang swear ribhoi boxing championship ka balong Kemudian kong cukup lagi kalau syaka MBA maka jumlah nanti contoh Presiden ini Peter Tinggi berkunjung bisa lari kampai di belakang itu di lima kipor begini bandano ya ke tournament pada district nah mengira menyo players lobet pada district show menimpa syaka state level tekum tak akan report nak yang ini di kuat berjet cabi bah kali district boxing association kan belum yang Ribhoi Boxing Championship ada atusan dan atusan indoor stadium nongpo kepada nanti aku nak kedai lalu untuk sinji bat ikut soharu ya tim ya klub bofel na ke district badan dan ini individual di bawah panwan sebentar ila panwan itu ya kinobia jangka APDN kami hanoko bat ila panai keteng na punta bagi mereka kami ini berkembang kategori jadi pun nomornya district insya Allah batu kemudian lupa menjadi lalu inisiatif yang ini Ribhoi District Boxing Association abalong hawa acara apa berbuat ingin sila yo belum yang tournament kedau kompetisi kedau kelawan lo kelam COVID-19 ingin sila yo belum disebut dikena kilajah menang praktis bat kilap pun kemudian syukur berjaya kamu ini kuat dan yo anjing tersiap yang dikena tentang di belum ya bani kali Ribhoi Championship ini bahkan long kabaku mobil ini pada kali itu jadi 24 kena simpan di Lampung nama hidup pada district kalian sipun di players tambah kalau kalian nanti yang mentah di player dari kalah nanti dan mentah jogi kena bikin wan cekman bakin yo bani simpan kena mengilah yo di players covid bani simpan state level kantang yang ingin bernikmat negeri dia. Sebenarnya itu aku pernah ikut bank ini dekat di Ambil di Vice President di Finance di Asisten Coach bagi Asisten Politis Juni Bro di Balai Polisi Komisi Jaman belum yang di tournament di bentang lain dua ini karena kalian bagi belum mereka maka sampai kita